Bonswar, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 14 Fevriye, e mon profite pour swet zot tou en bon fet Sen Valanten. E nou a konmans bilten avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Tanto dan bilten, Lafors Defans Sesel i partisip dan legzersis militer Cutlass Express 2026. Vis Prezidan Pillay i reprezant Prezidan Patrick Herminie kot 35yenm Forum Revi Lafrik, Peer Review Forum, ki'n fer akote some Linyon Afriken Letyopi. Lakour dimoun aze Pointe Larue i ganny 12 ban pour amelyor konfor bann rezidan, sirtou letan zot fer zot bann aktivite ki fer dan zot zarden. Osi dan bilten tanto, pour lafet Sen Valanten ozordi, plizyer dimoun pe selebre, sakenn dan son fason spesyal, e bann rezidan kot lakour dimoun aze pa'n ganny oubliye zot osi. Lakoral PLS Boys in vizit trwa lakour dimoun aze, kot zot in egey bann rezidan avek diferan performans. Bilten an detay aprezan, Lafors Defans Sesel in partisip dan en legzersis militer ki kordinen par Larme Ameriken, e sa loperasyon militer ki apel Cutlass Express 2026 pe prepar Lafors Defans Sesel pour entervenir an ka ki annan okenn menas lo lanmer. Nou lekip ti swiv en parti sa legzersis lo lanmer. Enn bann keksoz ki gard lakot i fer, se pour mont lo en bato ki pe azir dan en sitiasyon kot dimoun pe komet bann akt ilegal. E pour mont lo en bato letan i pe ale lo lanmer, sa i vreman delika, sirtou si annan laroul ki pe ede destabiliz bato. Sa legzersis ti enplik trwa solda Seselwa ek trwa solda Senegale anba sipervizyon eksper Ameriken, Senegale ek Seselwa. Sa loperasyon i vin alafen en seri formasyon ki'n ale pour 2 semenn. E la, zot ti pe met an pratik sa ki zot in aprann, setadir pour sekiriz landrwa avan entervenir. Senaryo ozordi ki'n ganny fer dan sa final exercise, se ki bann asset aeryen, avyon, in detekte en target. E apre, sa lenformasyon in ganny pase avek en boarding team, ki zot, zot in proceed pour zot board sa bato target, fer lafouy e gather okenn levidans ki ti neseser. I en loperasyon ki en pe delika, e i osi involve en ta planifikasyon avek kordinasyon, sirtou ant bann diferan asset ki avyon, bato avek boarding team. Normalman, letan nou fer sa kalite loperasyon, tou bann konponan lafors i ganny involve. Normalman, nou bann asset aeryen ki nou bann avyon, li normalman i ganny servi pour detekte target, fer filming e track sa target ziska ler zot kapab pas lenformasyon avek bato. E once bato i fer kontak avek target, la sa boarding team i ganny deploy from bato e zot, zot ale, zot fer loperasyon. Loperasyon militer Cutlass Express 2026 i fer dan 19 diferan pei, me dan larezyon sa in enplik Moris, Madagaskar ek Sesel. Son lobzektif se pour konbat bann akt ilegal tel ki trafik drog, lapes, ki bann keksoz ki vin de plizanpli komen dan larezyon. Pour realiz en tel loperasyon, in annan en premye avyon ki'n idantifye kote sa danze i ete e apre kordin avek gard lakot pour entervenir. E pour sa loperasyon, zot pe servi bann iPad ki montre zimaz ki avyon i anrezistre direkteman pour zot konpran pli byen ki bann menas i annan lo sa bato. E pour organiz en tel loperasyon, sa in konmanse bokou letan davans. The exercise was very successful. We got to work with our partners to increase capacity building in the area, to promote maritime security in the Western Indian Ocean. So usually we take about a year to prepare. We have three conferences, an initial conference, a main conference, and a final conference, and then we do the exercise. So one of the objectives of the exercise is to increase African partner leadership. So we have the Senegalese leading the training for this year's Cutlass Express. Cutlass Express is an annual exercise, and we'll start up planning again in the summer. Alafen sa sesyon, bann reprezantan Lafors Sesel pou zwenn e evalye sa ki'n pozitif e vwar ki mannyer pour amelyore sa ki pa'n marse pour zot prosen loperasyon Cutlass Express 2027, setadir lannen prosenn. E partisipan sa legzersis ti apre ganny zot sertifika, sa ti pandan en pti seremoni klotir ki ti fer kot Sant Formasyon ek Sipor Militer Ile Perseverance. Se Serzan Youssouf Daime, sorti dan larme Senegale, ki'n resevwar sertifika lo lapar son bann koleg pour zot partisipasyon dan formasyon Visit Board Search and Seizure, VBSS. E Serzan Joshua Restiner, dan Lafors Defans Sesel, ti prezant sertifika avek Serzan Ellison, sorti dan Navy Kenyan, pour zot partisipasyon dan formasyon Coxswain. Sa formasyon in konmanse depi le 2 sa mwan. Lyetnan Kolonel Achille Mondon i donn plis detay. Premye semenn training ti focus plis lo bann laklas teori ki ti enkli boarding, prommenn bato, bann laklas legal, en pe lo bann sistenm sirveyans. E apre, dezyenm semenn in focus plis lo laspe pratik. Cutlass Express i en legzersis anyel, i fer apepre 15 an depi ler i pe fer. E sa legzersis i en legzersis miltinasyonal ki involve en bon pe pei lo kontinan Lafrik. E pour sa legzersis li menm, apard Sesel, i ti pe osi deroule Moris ek Madagaskar. So sa trwa pei ti pe conduct sa legzersis anmenmtan. Lo son kote, Chargé d'Affaires Ameriken pour Sesel, Adham Lutfi, in fer rapel ki sekirite maritim i fondamantal pour prosperite e soutenabilite larezyon. This year, Seychelles and the United States celebrate 50 years of bilateral relations. From the very beginning, our partnership has been strongly founded on maritime security. Together, we've worked to combat illegal, unreported, and unregulated fishing. We've also joined forces to stop narcotics trafficking that endangers our communities. And we've collaborated to ensure safe routes for commerce and trade throughout the Indian Ocean channels that are so vital to regional and global prosperity. Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, ti prezant en shield konman en siny lapresyasyon avek zofisye Ameriken ki'n diriz sa legzersis, Kaptenn Laura Reeves. Mazor Zeneral Rosette i dir ki sa bann formasyon i vreman esansyel. Throughout Exercise Cutlass Express 2026, we have substantially strengthened our maritime domain awareness, enhanced critical information sharing mechanism, conducted coordinated interdiction and boarding operations to a high standard, and reinforced our collective capacity to ensure effective legal framework and enforcement outcomes. These accomplishments are not merely theoretical achievements. They translate directly into enhanced operational capability to maintain good order at sea and protect our shared maritime interest. Kaptenn Laura Reeves ti osi prezant Mazor Zeneral Rosette avek en shield pandan sa seremoni. Vis Prezidan Sébastien Pillay in reprezant Prezidan Patrick Herminie kot 35yenm Forum Revi Lafrik, Peer Review Forum, ki ti fer akote some Linyon Afriken Addis Ababa, Letyopi. In demande ki annan en korperasyon pli for pour kontinan Lafrik, partaz bann meyer pratik e bann bon polisi pour ranforsi krwasans sosyo-ekonomik sa kontinan. Vis Prezidan Pillay in dir ki Sesel i angaze pour partaz son leksperyans, partikilyerman pour asire ki tourizm i benefisye bann biznes ek sitwayen lokal. I ti fer resorti progre Sesel dan gouvernans e osi lefet ki isi Sesel bann madanm i aprezan tenir 60 poursan bann pos dan Konsey Minis e osi bann pos o nivo dan gouvernman. Mekanizm Afriken Peer Review, kot pei Afriken i tyek performans kanmarad e donn konsey pour amelyor leadership e devlopman, i aktyelman dirize par Anbasader Seselwa Marie-Antoinette Rose IV konman Sef Egzekitif e Prezidan Yoweri Museveni konman Chairman. Vis Prezidan ti akonpannyen kot sa rankont par Minis pour Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, ek reprezantan permanan Sesel kot Linyon Afriken, Anbasader Conrad Médéric. Rezidans kot lakour dimoun aze Pointe La Rue in aprezan annan plis konfor pour zot fer zot bann rankont lapriyer e osi lezot aktivite ki zot fer dan zot zarden. Sa in posib la ki Vijay Patel in donn sa rezidans 12 ban. Sa in rezilta sipor manm Lasanble Nasyonal pour Pointe La Rue, Conrad Gabriel. Sa semenn kire laparwas, Per Patrice, ti beni sa bann ban e oparavan Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ti konstri en langar ek en lagrot kot sa lakour, swivan demann bann rezidan zot menm ki ti anvi en landrwa pour zot fer zot lapriyer. E aprezan, manm elekte Pointe La Rue, Conrad Gabriel, in fer demars pour rod bann ban. En keksoz ki lontan bann rezidan ti pe rode. Premyerman, nou ti konmans par batir sa twatir ki la, met son lagrot. En pe letan in reste vid. So, i ti en demann dan nou distrik. Mon konnen zot laz ki zot ete, zot pou servi li byen. E nou la, konman lotorite distrik, pour donn sa sipor kot nou kapab. Sa i zis en konmansman. Mon rekonnet ki annan bokou keksoz pour fer dan nou pti kominote. E avek zot sipor, avek gouvernman, bann lezot biznes, se la mon lans en lapel, bann lezot biznes ki trouve dan Pointe La Rue, silvouple, annou koste, zot a donn en koudmen. Nou annan bokou keksoz pour nou fer, pour nou achieve. Nou pa kapab rely zis lo gouvernman tousel. Bann biznes partnership prive, si zot kapab vin donn en koudmen. E mon krwar nou tou dimoun i a benefisye. E fotespere dan lefitir nou a ganny ankor keksoz pour nou home. Bilten i kontinyen. Lafet Sen Valentin, lokazyon pour selebre lanmour, ki swa an koup, lanmour familyal oubyen antre zanmi. Nou ti fer en pti letour dan lavil e koz avek enn de dimoun pour konn zot plan pour sa zour spesyal. Kouler rouz, ki laplipar ditan i ganny asosye avek lanmour, ti en pe partou dan lavil bomaten. Sa i annan pour fer avek lafet Sen Valentin ozordi. Anba bann latant, sirtou dan zanmirant Lari Bazar, bann vander ti pe vann diferan keksoz, tel ki fler, teddy bear e bann pti kousen dan laform leker. En bon varyete pour dimoun aste en pti kado pour zot lanmoure, manm fanmir ouswa zanmi, pour montre zot lapresyasyon pour sa zour spesyal Sen Valentin. Lafet Sen Valentin i ganny selebre tou le 14 Fevriye e i en tradisyon koni konman en lazournen ranpli ek lanmour e moman romantik. Enn de dimoun in partaz ek nou zot plan pour sa lazournen. Mon'n aste mwan en boutey diven, apre mon'n ganny kado en roz avek mon boyfriend, ki kontan mwan bokou, avek en kart. Wi, apre nou a fer en pti get together. En pti keksoz spesyal, pa parey toulezour, lefe mon osi mon annan en madanm. Nou a rod en fason pour nou fer li, nou ava asize, nou a share en pti gin letan kanmarad, petet pa toulezour ki nou ganny sa sans, wa. Apard sa, i oke. Demen legliz, nou priye, e nou kontinyen, lavi kontinyen. Mon pral fer barbecue ak lafanmir. Mon pa selebre. Non, se mon lakaz. Pour sa ki mon fatige. Wi. Tou parey toulezour. Mwan, pour mwan, mon pe al swiv kafe. Mon pe al pran en bon dezennen. Apre, mon pe retourn dan lakour. Mon pe al selebre li dan lafanmir kot mon ser, mon pe rod en pti kado pour li ek son msye. Sa lazournen i en zour spesyal. Parey bokou dimoun i dir, Valentine se toulezour, me sa lazournen in ganny dedye pour li. So, mon war li spesyal. Esper bann dimoun i byen enjoy. I sipoze lafet pour bann lanmoure. So, nou pe enjoy sa zour. Alor, pour konmanse, mon pran sa enn, i pa bokou, parey ou war mon garson. Nou partaz lanmour toulezour e nou obzerv sa zour, nou met nou lenz rouz. Apre, tanto i kontinyen, e mon demann tou dimoun pour obzerv sa zour e pa fer li zis ozordi. Kontinyen partaz lanmour, annan konpasyon pour lezot. Akoz i kit ou toultan zwaye e an bonn sante letan ou annan lanmour pour lezot. Lanmour i en keksoz tre, tre, tre enportan dan lavi toulezour. Menm si sa i en lazournen ki dimoun, sirtou bann lanmoure, i fete, me pour serten dimoun, i en lazournen normal. E bann dimoun aze osi pa'n ganny oubliye pour sa lokazyon spesyal. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ansanm avek en lakoral garson sorti lekol Plaisance ti pas kot trwa lakour dimoun aze e laba zot in sante e osi ofer bann rezidan kado. When you're not strong, I'll be your friend. I'll help you carry on. Vizit ti konmans kot lakour dimoun aze kot kouvan Sainte Elisabeth, kot en group garson sorti lekol Plaisance, PLSP Boys Choir, ti egey bann zabitan sa landrwa avek bann sanson ek poenm lo lanmour ek lamitye. En sourir i fer leker geri, en parol dous i fer nou grandi. Ansanm dan respe ek larmoni, nou partaz nou lanmour avek ou. Sa lakoral ti osi prezant bann zabitan avek bann pannyen dan ki ti annan bann diferan keksoz manze ki zot ti'n prepare avek led zot lekol ek zot paran. Sorti kot kouvan Sainte Elisabeth, zot ti al kot lakour dimoun aze La Retraite. E ankor la, zot ti anim latmosfer avek sanson ek poenm pour senm lanmour e montre zot lapresyasyon bann zabitan sa landrwa. Osi prezan kot lakour dimoun aze La Retraite ti Premye Dam Véronique Herminie. Dan lespri lazournen Sen Valentin, Madanm Herminie ti partaz roz avek sak zabitan e ti osi donn en pti tokenn sak manm sa lakoral. Claudia Don i fondater PLSP Boys Choir. Miss Don i dir ki sa aktivite i pour promouvwar konpasyon, lapresyasyon ek solidarite ant diferan zenerasyon pandan sa lazournen lanmour. Depi ler nou'n fonde an 2023, prezan nou'n ganny bokou lanmour nou osi. So, ki mannyer nou kapab fer, ki mannyer nou kapab rann lasosyete, kwa ki nou kapab fer nou osi. E vwala sa lide pour nou fer en, mon pou apel li en pelerinaz, mon kapab dir, ou konpran? En pelerinaz kot nou kapab pas kot bann fwaye, al vwar bann dimoun ki'n elev nou, bann zanfan in save zot pti pocket money, 2 roupi, 1 roupi. E nou osi nou'n pitch in, bann paran osi in pitch in, e an plis ki sa, bann staff lekol Plaisance. E vwala, ke nou'n ganny en pe keksoz, en pe pannyen nou'n kapab vin avek, e apre nou'n practice bokou. Menm si zot ti'n perform dan de landrwa, sa group garson ti ankor ranpli avek lakontantman ek lenerzi pour tras larout sorti La Retraite pour anmenn lanmour ek lazwa pour bann rezidan lakour dimoun aze Pointe Larue. E sa ti nou bilten nouvel pour sa Sanmdi swar. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en bonn sware e ankor enn fwa, mon swet zot tou en bonn fet Valentin.